E get wetin just enter my mind right now, eh? All of una, I dey talk about Naija, even other Africans wey dey this country, I mean Israel. If you no get paper, see am now. See, see na dey, okay, I will show una again. If you no get paper for this country, na the correct time. See, na people be this wey they don kidnap, wey dem talk say make Hamas release, bring them home. Una don see. So I wan tell una say if una no get paper for this country, now be the correct time wey you go make post for Facebook dey support Israel, because as Israel dey so, they know, in fact, people, a lot of people around the world no like them. Israel na the country wey be say e dey for middle, and as e dey so, every other country just dey bombard them, just dey attack them, say wetin Hamas dey do good. So if you now wey no get paper wey dey this country, na the best time wey you go show your support for Israel. Dey make videos, dey make videos to support Israel, so that tomorrow there, if dem wan deport you, by the time dem go your Facebook, or even if dem no see am, as immigration go don arrest you, you go open your Facebook, show them say, see, when una bin get wahala, I bin dey support una. I bin dey talk say make Israel win this war. So why you go wan deport me, eh? When the good thing wey I bin even show, I bin even present my voice, talk say make una win. E no make sense now. And dem go stand look am say, ah, this guy talk true. Dem go give you visa, eh? So if you no get paper, na wisdom wey I dey impact on una be this. So just now na the time wey you go show your support. I stand with Israel. Shout am, even if you wan go Misra Banim, go stand, support, carry their flag, support. Now na the time. Support Israel, support Israel, because no other person go support am if no be you. Because I don see say a lot of our Naija people, dem dey keep quiet. A lot of Africans dey keep quiet. I no know wetin una dey fear. If you no get paper, na even the main time wey you go do, make dem see you say yes, this guy, the way dem take this our matter for head. So I just dey advise una now. If you no get paper for this country, now na the time to just show your full support to the state of Israel, because even with that paper wey you no get, dem try for us. I no lie you. All the money wey you don make for this country, to say we dey Naija, we no go even make half. Half even too much sef. Quarter. No go even make quarter of that money. So for the fact say you don stay this country up till now, even without your paper, dem no deport you. So use this time, support them. But make sure say as you support them, say na from your heart. Yeah, because you know say these people, dem get intelligence, dem go know say if this one na real, if this one na fake, if this one just dey do wetin dey do. So my brothers, my sisters, if you no get paper, just support this country now before it is too late. And if tomorrow now this war finish now, dem start their deportation process, because dem go start am now, e dey on hold. Everything dey on hold now. Before, dem dey arrest people wey dey ride bicycle without helmet. Since this one start, dem no send us. You fit ride am sef. You know, in fact, if you wan keep your head, or if you wan comot your head, keep for house, ride your bicycle, you fit do am, because now dem no send anybody. Now dem dey focus on Hamas. Dem dey focus on the situation in Gaza. But when everything don come turn normal, dem go come back to all this. So I dey advise una now o, because me, I always dey talk from the inspiration wey I dey get from above after I don do my gbolo finish. Na the inspiration be that. So now is the time to stand for Israel. Not just now, now and forevermore, in Jesus' name. Amen. God bless Israel.